Старт святу даў парад творчых калектываў горада. Юныя і дарослыя артысты, прадстаўнікі цыркавой студыі, замежныя госці. Сярод удзельнікаў і сімвал надыходзячага года – сабакі. А вось і галоўны чарадзей – Дзед Мароз і Снегурачка на незвычайным транспарце. Стварыць сапраўдныя цуды галоўнаму зімоваму чараўніку дапамагаюць памочнікі. На свята завіталі некалькі дзесяткаў Дзедаў Марозаў і Снегурачак. Так што нават не даводзіцца сумнявацца – цуд абавязкова адбудзецца. Брэсцкія артысты і творчыя калектывы падрыхтаваліся добра. Пад запальныя песні танцавала ўся плошча. А вось надвор'е доўгачаканы пераднавагодні сюрпрыз не стварыла, але гэта не паўплывала на радасны настрой прысутных. Много Деда Морозов, тут весело. Деда Мороза приезжали. Все танцуют, и что у нас такой большой праздник. Прекрасный праздник, замечательный просто. Даже вот маленький ребеночек, он понимает, хлопает и кричит: «Ура, ура, ура!» Несмотря на погоду, я вот звоню своей племяннице и показываю, у нее маленький ребенок, но я ее тоже приобщаю через Вайбер. Новогоднее настроение прекрасно. Я приехала издалека, из города Рогачева, где делают вкусную сладкую сгущенку. Первый раз вот на новогоднем празднике. Мне очень понравилось, очень рада. Поздравляю любимый город Брест с наступающим Новым годом, Рождеством. Желаю всем здоровья, успехов, ну и счастья всем-всем-всем и много-много-много. І вось галоўны момант свята. Сёлета галоўны святочны убор прыгажуні ялінкі ў стылістыцы надыходзячага тысячагоддзя Брэста. Лук і стрэлы сталі адным з лагатыпаў міленіума абласнога цэнтра. Мільёны агеньчыкаў зазялі не толькі на галоўнай плошчы горада. Канцэпцыю асвятлення, кажа мэр Александр Рагачук, прадумалі да дробязяў. Ставим задачу каждый год наращивать праздничную иллюминацию нашего города. И практически в этом году мы завершили только первый этап. Это улица Ленина и площадь Ленина, она по периметру уже осветилась. Да, здорово, да, красиво, но есть еще улица Московская, улица Машерова, которая просто обязана сверкать, как и весь город, вот такими огнями. Больше всего меня поразило, что несмотря на непогоду, тысячи брестчан пришли сегодня открывать нашу главную елку. Это говорит о силе духа, об оптимизме, о хорошем настроении. Святочны марафон працягвае набіраць абароты, а ўжо праз тыдзень мы сустрэнем самае чароўнае свята – Новы год.